ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa pag-asa, alas 5:03 an hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran po kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, dapat rumdumon kan mga Pilipino ang mga sakripisyo ni Gat Jose Rizal sa bubusol asin pagtaunin pagkamuot asin ang pagdepensa sa soberanya kan Pilipinas. Ini ang mensahe kan Departamento kan Depensa Nasional kasabay kan pagkumemorar kan ika-128 Rizal Day ngunyan aldaw. Sigun sa ahensya, dapat ang maging ehemplo sa kada Pilipino ang ipinahiling na isog asin pagkamot sa Nasyon ni Rizal. Dapat man na isabuhay kan Pilipino ang tema kan okasyon para ngunyan na taon na Rizal o kaya para sa ngunyan na taon na Rizal Day sa bagong o kaya para ngunyan na taon na Rizal sa bagong Pilipinas, buhay at aral ating nilalandas. Mientras tanto, formal nang naging lay ang General Appropriations Act para sa taon 2025. Ini matapos na pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Akta Republika Numerado 12116 ngunyan aldaw sa Malacañang na pinag-atindiran kan liderato kang Kongreso asin mga gabinete kan gobyerno kasabay ang economic managers kan administrasyon. Sigun sa Presidente, obheto kan fundo na ipagpadagos ang agenda kan Marcos administration para sa pagtalubo kan Pilipinas. Sinabi man ni PBBM na may pinag-veto siyang nasa sobra sa 190 line item sa pundo. Siniguro naman ni Presidente Marcos na kada sentimo kan pundo ang magagastos nin tama para sa mga programang magkakatabang sa buhay kan mga Pilipino. Na ilatag naman kan administrasyon sa nakalis na 2 taon ang groundworks para sa pangharaluyan na pagtalubo kung sain target na warang Pilipinong mawawalat. Sa katakod pang bareta, nagbaba nin halos 6 trilyones de pesos ang final na versyon kan 2025 national budget na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. hali sa original na 6.352 trilyones de pesos na proposed budget. Ini matapos na i-veto ni Presidente Marcos ang 194 bilyones na kantidad ng line items kan budget dahil bako susog sa program priorities kan administrasyon. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na partikular na kaigwaning direct veto sa 26 bilyones de pesos na proyekto kan DPWH. Asin sinabi man ni DPWH Secretary Manuel Bonoan kadaklan sa mga proyektong ini dai pa handang ipautob. Maabot man sa halos 200 bilyones pesos naman na mga proyekto sa irarom kan unprogrammed appropriations ang na-veto kan Presidente. Sa may relasyon pang bareta, ipigbugtak ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagkaperang espesyal na probisyon sa irarom kan conditional implementation sa pinag-aprobaran na 2025 General Appropriations Act.
Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na kasabay sa mga programang ipinairarom sa conditional implementation an AKAP o kay ining ayuda para sa mga kapos ang kita program asin ang payapa at masaganang pamayanan o pamana na programa kan DSWD. Siring man ang Basic Infrastructure Program kan DPWH, support to foreign assisted projects asin pagbabayad kan retirement benefits, pensions asin release kan bayad kan retirement benefits asin pensions kan opisina kan ombudsman. Kasabay sa mga ipinaararom sa conditional implementation and maintenance and other operating expenses kan Korte Suprema paggamit nin sobrang dilensya hale sa total annual tariff revenue kang rice importation asin calamity fund kan NDRRMC. Pati naman ang rewards and incentive funds kan Bureau of Customs asin availability of appropriations and cash allocations kan Kongreso. Sigun sa opisyal, kaipuhan mo nang magpaluwas nin guidelines ang mga concerned agencies bago mai-release o may tao sa indaan fundo. Ini para masiguro na maray ang pagkapautob kan mga programa asin tamang distribusyon kan kwarta, lalo sa mga programang may kinaraman sa pagdistribuer kan tabang pinansyal. Tigtawan man giraray nin go signal kan presidente ang nagkaperang probisyon araw kan pagpapakarahay kan organizational structure kan Kongreso asin ang kanya-kanyang electoral tribunals asin commission on appointments, special road fund kan DPWH asin health facilities enhancement program kan Departamento de Salud. Sa may relasyon pang impormasyon, pinahimutikan kan Bicameral Conference Committee ang mga nagluwas na salang informasyon manungod sa 2025 General Appropriations Act. Sigun sa BICAM, mantinidong ang sektor kan edukasyon ang may pinakang dakulang alokasyon kan pundo kan gobyerno para sa masangling taon. Piglinaw man kaini na pigsusunod dinda ang probisyon kan konstitusyon kung sa dapat na prioridad sa may dakulang fundo ang edukasyon. Sa irarom kan 2025 General Appropriations Act na permado na ni Presidente Bongbong Marcos Jr., sobra sa 1 trilyon de pesos ang nakatagamang fundo sa edukasyon. Kasabay digdian na Department of Education na igonin halos 800 bilyones de pesos. Ang Commission on Higher Education na igoning halos 35 bilyones de pesos. TESDA na iguanin halos 21 bilyones de pesos. Asin Local Government Academy na iguanin halos 600 milyones de pesos. Tinauan man nin sobra sa 1 bilyon de pesos ang 663 o kay 67 o kay 637 ang Philippine National Police Academy, Philippine Public Safety College nin maabot man sa halos sobra sa 995 milyones de pesos, National Defense College kan Pilipinas na igwaman nin 334 milyon pesos, PMA na igwaning halos 2 bilyones de pesos, Philippine Science High School na igwaning halos 3 bilyones de pesos, asin Science Education Institute na igwanin sobra sa 7 bilyones de pesos. Sa 2025 budget, panduasa na ang DPWH sa may dakulang alokasyon na nasa 1.033 trilyones de pesos para sa feasibility study, access roads para sa mga airports, seaports asin railway system. Kaibanan sa budget kan DPWH ang mga irrigation systems, tourism access road, trades, industries and economic zone, tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad program, water supply asin public health facilities. Mientras tanto, ipig-orgulyo kan House of Representatives ang groundbreaking o record-breaking legislative productivity kaining ngunya na 19th Congress sa erarom kan liderato ni Speaker Martin Romualdez. Poon kan Hulyo 25, 2022 agko Desyembre 27, 2024, naibusol kan Kamara ang halos 14,000 na mga proponido asin ang mga propesto asin resolusyon.
Sobra man sa 1,000 digdi ang aprobado asin 166 naman ang naging lay. Sa laog kan halos sa 200 na session days na aksyonan kan Kamara an maabot man sa 5,000 na measures o kapareho ning 12 kada session day. Sinabi ni Speaker Romualdez, pigpapahiling kaini ang kagustuhan kan nasa 307 legisladores na mapagayon ang buhay kan mga Filipino. Apera sa papatibay kan mga lay, pinaigot man kan Kamara an oversight kaini. Resulta kan mga inquiry in EU legislation an siyam na committee reports. Dakulang bagay man sigun sa House Leader na magayon na relasyon asin pakikipagkoordinar sa Senado, tanganing masigurong matanos ang mga propestong lay na pigaprobaran kan Kongreso. Siniguro naman ni Speaker Romualdez na ipagpapadagos kan 19th Congress ang legislative momentum kaini. Mabultan detalyas kan mga bareta, pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda, buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba, daing natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval, ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh, albay ahead ang at lahat, oh, Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabon. Feliz Navidad. Padagos kan detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, binatikos kang Workers and Peasants Party ang Commission on Elections matapos na tugutan na dumalagan sa 2025 midterm election si Pastor Apollo Kibuloy na presenteng nakakulong sa Pasig City Jail. Sigun kay Party President Sonny Matula, ang desisyon kan COMELEC kontra sa diretsos kan sarong individual dahil day dapat pigatawan ng reward ang sarong tawo na may record na. Enot nang naglatag for motion for reconsideration ang WPP na idiskwalipikar si Kibuloy sa pagdalagan sa eleksyon. Alagad binasura naman ini kan COMELEC dahil sa bako matibay na ebidensyas. Sa katakod na bareta, plano kan petitioners sa pagkandidato ni Apollo Kibuloy na ipaabot sa Korte Suprema ang sa indang petisyon tanganing dagos ng ulangon ang pagkandidato kaini. Sinabi ni Labor Leader Sonny Matula, nagigibuhon ninda ang nasabing lakdang para mabaliktad ang naging desisyon kan COMELEC. Pinagatibay kan COMELEC na bako nuisance candidate si Kibuloy kaya pwede ining magdalagan. Sinabi ni Matula na dapat dahil namimili ang COMELEC dahil sa pigdeklarar na nuisance candidate ang kapartido kaini na nagdalagan sa pagkasenador na si Sultan Subair Mustafa Hale sa Marawi. Mentras na kan taon 2022, tinugutan kan COMELEC si Mustafa na magdalagan bilang kongresista. Mientras tanto, day mapundo si Senador Christopher Bongo sa pagtutok sa PhilHealth sagkod sa masiguro na napapakinabangan kan publiko ang matibay na benepisyong pangsalud.
Ini sagkod na dai pa nautob kan PhilHealth ang iba panindang promesa sa mga Pilipino arog kan pagtaas kan case rates, pagpahiwas sa benefit package asin babaan ang premium contributions. Sigun kay Senador Go, magakaigwan ng panibagong pagdangog ang Senate Committee on Health na iyong pinamamayuhan sa para masigurong ipagpautob na sa iyang pigapamayuhan para masigurong ipagpautob kan PhilHealth ang sa indang mandato asin pigsolusyonan ang dakol na mga issue. Sa iba pang bareta, mas lalo upang papakusugon kan Department of Justice ang kampanya kontra sa human trafficking tanganing malikayan na mabiktima ang mga inosenteng Filipino. Ini ang lakdang kan DOJ kasabay kan pagpapauli sa 13 Filipina na biktima kan surrogacy o kaya surrogacy ban sa Canada o kaya sa Cambodia. Sigun kay Justice Undersecretary Nicholas Felix T., nagigibo ning mas makusog na lakdang asin polisiya ang Interagency Council Against Trafficking tanganing madakop ang mga sindikato na nasa likod kay ni. Kasabay kay ni nagparumdum naman si T sa iba pang mga Pinoy na gustong magtrabaho sa abroad na pag-adala nin maray ang mga tangro sa online. Dapat na mag-agi sa tamang proseso para dai mabiktima nin human trafficking asin dai mahampang sa anong manakaso sa nasyon na dudumanon. Matatandaan ang 13 surrogate mother ang nakauli na sa Pilipinas kaswapon matapos sa tawan ng pardon kan Royal Government kan Cambodia kung sa 10 sa indaan bados kung kaya pigapatabangan kan mga tauhan kan DSWD. Mientras tanto pinag-inauguraran kan Bureau of Corrections kasubagong aga sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City ang programa sa pagpapalibre kan mga persons deprived of liberties na nakatapos na kan sa indang sentensya. Ang programa ang may temang bagong pag-asay aming nasumpungan sa bagong taon paglayay aming nakamtan. Inatinderan ini kan mga opisyal kan Bucor kaibanan na si Director General Gregorio Katapang. Okay, si Director General Gregorio Pio P. Katapang Jr. asin ang pangenot na bisita na si DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Nagdistribute ang Bucor ng Certificate of Discharge from Prison, grooming kit asin transportation allowance para sa mga napalibreng dating presonero. Mientras tanto sa katakod pang bareta, prioridad kan Bureau of Corrections sa 2025 ang pag-decongest kan mga New Bilibid Prison. Sinabi ni Bucor Chief Director General Gregorio Pio Katapang Jr. na may 350% congested na ang gabos na kulungan sa nasyon. Target nindang mabawasan ini nin 200% sa masangling taon. Saro sa mga nahiling ninda na solusyon iyon pagkonstruir nin bagong jail facilities. Ipinag-orgulyo man ni Katapang ang bagong penal facility sa Barrio Libertad sa Palawan kung saan ang mga persons deprived of liberty anday na pigubugtak sa jail facility kundi sa mga barracks alagad sinda bantay sarado man giraray. Mientras tanto, ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal na dagdagan ng 39 kaso kan mga envuelto sa road traffic incidents ngunya na aldaw. Sigun sa DOH, ngunya na holiday season ang bidabot na sa halos 500 ang kabilugan na numero kan kasong nairehistro kan ahensya. Nasa 393 na insidente iyon dahil sa day pagsulog o paggamit ng safety accessories arog kan helmet, mantang 322 iyon aksidente sa motor. Mientras tanto, nasa 76 naman ang kasong nairehistro kan ahensya iyuan na aksidente na nakainom nin alak. Pigpapagirumdum naman kan ahensya na mag-ingat ang mga motoristas ngunya na holiday season. Bareta sa ibang nasyon, matabang na ang US investigators sa pagkondusir ng investigasyon sa pagbagsak kan papasaherong eroplano sa South Korea na ikinagadan kan halos 200 persona. Sigun kay Ju Jung-wan, ang transport minister official na sa indang nabawi na ang flight data as in cockpit voice recorder kanasabing eroplano. Dai maaraman ang rason kung aksidente na ang inisyal na okay, dai maaraman ang rason kan aksidente nan inisyal na rason iyon dahil sa bird strike. Mantinidong sarado ang nasabing runway kan aeropuerto sagkod Enero 1. Nagpasiring naman sa lugar kan pinangyarihan si South Korea Acting President Choi Sang-mok kung saan siniguro nagigibon ang gabos tanganing matabangan ang mga biktimas.
Dahil sa insidente nagdeklara ang gobyerno ng South Korea ning 7 aldaw na pagmumundo. Matatandaan ng Boeing 737-800 na Jeju Air Flight 2216 nahali sa Bangkok, Thailand, nagbagsak sa Muan Airport matapos ang bird strike asin raot kan panahon. Naghagad man ng dispensa ang Jeju Air sa mga kafamilya kan nagadan na pasaheros. Bareta sa sports, naghagad din pagadi ang Philippine Men's National Football Team para sa laban kontra sa Thailand. Sigun kay Philippine coach Albert Capellas, nasarong kawat sana ini alagad importante na mako anindan kapangganahan sa home court kan Thailand, nagigibuhon taod-taod na banggi. Siniguro din dan nagigibuhon ang gabos para manggana. Matatandaan na kan Biyernes na i-register kan men's football team sa istorya kan panggagana ang 2-1 sa Thailand, asin ini ang primerong pagkakataon na dinaog ang team sa laog ning 52 na taon. Sa pangaran po ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mar Dela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Tata Nems Flora sa Control Technical, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marahay na hapon. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan.